السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ سنة ثالثة إعدادي، اليوم غنعملو الدرس ديالنا ديال ليكواسيون ريدويت دون دروات. الوغ في ليكواسيون ريدويت دون دروات باش نلقاو ليكواسيون دائما خص يكون عندنا دو دوني، جوج ديال لي دوني، جوج ديال المعطيات، يا إما تيعطيونا دو بوان اللي عندهم لي كوردوني ديالهم. باغ اكزومبل في ليكزارسيس هما عاطينا دون ان بلان موني. دائما حنايا البلان اللي كنخدموا به سي ان بلان اورتونورمي او اي جي، لان عنده علاقه مع الدرس اللي قبل اللي هو لو روبير دون لو بلان. دونك او اي جي اون كونسيدير لي بوان، دونك نرسموا هاد لي بوان هادو ومن بعد كنديتيرمينيو لي زيكواسيون ريدويت ديال ا بي ديال بي سي ديال ا سي ديال دي سي. المهم يكون عندنا دو بوان، عندنا لي كوردوني ديالهم ممكن نقلبوا على l'équation réduite ديالهم. Donc l'équation réduite d'abord s'écrit l'équation réduite d'une droite, par exemple de AB, s'écrit et en général كتكتب على شكل تنديرو لا droite ديالنا A B B C D دلتا، تنديرو دو بوان، تنكتبو Y égale MX plus P. كاين اللي كيعمل AX plus B سي لا ميم شوز. حنا AX plus B لا بلوبار دو طون تنديروها لي فونكسيون ان شاء الله اللي غيجي من مور هذا الدرس، مي بيان سور اللي كيعمل AX plus B سي لا ميم شوز. يعني M سي A اللي هو لو فيكتور ديريكتور، M c'est le vecteur directeur, ou bien كنسميوها la pente. D'accord. Donc P c'est l'ordonnée quand x égale à 0. Donc P c'est l'ordonnée quand x égale à 0. C'est la même chose إلا كانت عندنا A x plus B. A كيكون هو le vecteur directeur ولا هو la pente ديال la droite A, B ou bien delta ou bien T. Donc maintenant, comment on va calculer M? M عندنا واحد la relation ديالها. Bien sûr, comme vous avez fait في الcours ديالكم, comment déterminer le vecteur directeur M si on a les coordonnées de deux points. Donc M égale YA moins YB sur XA moins XB. Et si quelqu'un fait YB moins YA, خاصو يعمل تحت XB moins XA. النقطة باش ما ديك البوان اللي يبدا بها لوردوني يبدا بها لابسيس لتحت، وكيكون لا ديفيرونس. دونك كنحصلوا على لو ميم ريزولتا. كيكون عندنا بروبليم في مثلا الا كان غادي تخرج 2 sur مثلا moins 2 sur 3, l'akhor تخرج 2 sur moins 3, c'est la même chose. D'accord. Donc maintenant, lorsqu'on trouve le vecteur directeur, on doit calculer, après le vecteur directeur, on doit calculer P. Comment on calcule P? Lorsqu'on trouve, donc calculons P. Donc lorsqu'on trouve le vecteur directeur M, on le remplace dans l'équation. Donc le vecteur directeur M اللي لقينا ولا ديك لا بونت M لا فالور ديالها اللي لقيت تنعوضها، يعني كتولي عندي هنا فالور ماشي M X plus P. حنا on veut démontrer P, on veut calculer P, donc P égale Y moins MX. P دائما كتساوي Y moins MX. كنعملو équation وكنديتيرمينيو P ديالنا. D'accord. Donc maintenant on a le point A, les coordonnées de A c'est 1 moins 1, les coordonnées de B c'est 2, 3, et on veut déterminer l'équation réduite de la droite AB. Donc on écrit l'équation réduite, de AB s'écrit, نديرو دو بوان ديالنا هنا، نجيو نكتبو AB entre parenthèses, نديرو دو بوان Y égale
mx plus p. اللي كيعمل ax plus p عاوتاني يكتب ax plus p. d'accord. donc calculons m. donc on a m égale ya moins yb sur xa moins xb, et on remplace les coordonnées et les abscisses du point A et B. Donc on a ya égale à moins 1, yb égale à 3, xa égale à 1, moins xb égale à 2. Moins 1 moins 3 c'est moins 4, 1 moins 2 c'est moins 1. Donc m égale à 4. D'accord? Très bien. Donc on a trouvé le vecteur directeur de la droite AB égale à 4. Maintenant on va calculer P. Calculons P. Donc on a l'équation devient équation réduite de AB devient l'équation réduite de AB devient AB égale AB entre parenthèses 2 points y égale 4x plus P. Et on va bien sûr calculer P. Donc on remplace, parce que l'équation A appartenant à l'équation, l'équation ديال AB. donc A et B appartenant, يعني كيحققوا لنا هاد l'équation. donc on va remplacer, soit on remplace A par YA et X par XA, et bien sûr on peut même c'est-à-dire remplacer l'ordonnée et l'abscisse de B, c'est-à-dire YB égale 4XB plus P. C'est la même chose. Donc YA égale à 4XA plus P. Très bien. Donc YA c'est moins 1. 4 fois XA c'est 1 plus P. Donc P égale, donc moins 1. هنا عندنا 4 fois 1 اللي غتجي مور تساوي تولي moins 4 égale à P. donc P égale moins 5. donc في الأخير تنقولوا l'équation réduite هي اللي كنقلبوا عليها وتنكتبوها ضروري. l'équation réduite de AB et نديرو 2 points ديالنا ونكتبو y AB bien sûr ضروري entre parenthèses نديرو 2 points. y égale m c'est 4x plus p c'est moins 5. d'accord. هذه هي اللي تنقلبوا عليها. donc déterminer le vecteur directeur ديال AB. après on calcule la valeur de P et on écrit l'équation réduite trouvée في الآخر لأن هي اللي كنبحثوا عليها. d'accord. donc je vais refaire un autre exemple. في هذا l'exercice نيت عندي عطيني bien sûr A, عطيني B, عطيني le point C et le point D. دابا نعملوا déterminer l'équation réduite de BC. donc l'équation réduite de BC غادي نكتب B ديالي حدايا هنايا. B دائما هي ديك 2 3، مي هاد المره غنكتب C حدايا اللي هي moins 1. donc les coordonnées ديال لي بوين اللي انا كنقلب على ليكواسيون، حيت كنقلب على ليكواسيون ريدويت دو بي سي، دونك خص لي كوردوني ديال بي يكونوا عندي ولي كوردوني ديال سي يكونوا عندي ونكتبهم حدايا، باسكو ملي كنكتب ليكواسيون ريدويت de BC s'écrit. ملي كنقول s'écrit c'est-à-dire l'équation réduite بصفة عامة s'écrit y égale mx plus p. من طبيعة الحال ما نساوش بي سي entre parenthèses وتنديرو bien sûr 2 points ديال دايما تنديرو لا دغوات ديالنا 2 points نديرو y égale x plus p وعاد تمشي نكالكولي m ديالي و après je dois calculer p. donc calculons le vecteur directeur m.
comment on calcule le vecteur directeur M? Bien sûr, M égale YB moins YC sur XB moins XC. ما تنساوش بأن لي زوردوني تيكونوا الفوق ولي زابسيس كيكونوا لتحت، والنقطة باش كتبداو لوردوني الفوق كديروا لابسيس ديالها لتحت. يعني إلا بديتو بحال قلت لكم YC moins YB سي لا ميم شوز، غير لتحت ديروا XC moins XB. داكوغ، وما ديروش لي زابسيس الفوق ولا سميتو هذا لتحت، نو لي زوردوني الفوق ولي زابسيس لتحت. و تنغومبلاسي لي بوين ديالي. دونك عاوتاني ملي تجيو تغومبلاسيو ردوا بالكم باش تغومبلاسيو لي زوردوني، يعني النقطة الثانية ملي كيكون داك لو كوبل، النقطة الأولى راه هي لابسيس والنقطة الثانية ها هي. النقطة الأولى كتكون لابسيس والنقطة الثانية كتكون لوردوني. دونك الثانيين هما اللي كنكتبوا الفوق لا ديفيرونس ديالهم، والتحت لابسيس هما اللي تيكونوا هما الأولين وكنعملوا لا ديفيرونس ديالهم. دونك YB égale à 3 moins YC égale à 1 sur XB égale à 2 moins XC égale à moins 1. D'accord? Très bien. Donc 3 moins 1 c'est 2. Et là, ملي كيتلاقاو لكم ديما الناقص مع الناقص ça donne plus. Donc 2 plus 1 c'est 3. Donc notre pente ou bien vecteur directeur c'est de ABC c'est 2 sur 3. Donc l'équation réduite s'écrit AB ou bien devient BC entre parenthèses 2 points Y égale 2 tiers X plus P. Donc on doit calculer maintenant le P. On doit calculer maintenant P. Calculons P. Donc bien sûr on a BC appartenant à la droite à Y qui égale 2 tiers X plus P. هاد B aussi l'appartenant à l'équation هذه وتيحققوها لينا. Donc on doit remplacer soit avec les coordonnées de P ou bien les coordonnées de C. Donc on remplace par les coordonnées de P. علاش انا نقول لكم علاش حنا نختاروا بالضبط النقطه اللي ممكن نغومبلاسيو بها؟ لان parfois تيكون عندنا دابا عندنا B 2 tiers و C moins 1 و C moins 1. donc قلنا بان BC Y égale 2 tiers X plus P. هاد لي دو بوين كيحققوا لنا هاد l'équation هادي. donc remplacez-la avec B ou bien avec C c'est la même chose. donc Y par exemple on va remplacer YC لأن فيها moins 1 donc égale 2 tiers XC plus P. donc YC égale à 1 2 tiers XC égale à moins 1 plus P. donc هنا غتعطيني 1 هادي غتعطيني moins 2 tiers ملي غتجي هنا تولي plus 2 tiers égale à P. d'accord. donc P كتساوي je dois réduire au même dénominateur هو 3. 3 fois 1 sur 3. 3 plus 2 c'est 5 sur 3. donc BC, la droite, l'équation réduite de BC est BC de point Y égale 2 tiers X plus 5 sur 3. هنا راه بيان سور غادي لنا توحيد المقامات. وحدنا بمقام هو 3 في 1 3 3 زائد 2 يجي 5 باش حيت غتبقاو تخدموا بهاد لي نومبغاسيونيل بهاد سميتو العدد الكسريه وتوحيد المقامات. فإلا بغيتو ماشي ضروري توحدوا المقامات وتجمعوا، يعني صافي توحد المقامات في راسك راه هو 3 وتتجمع او تتعمل الفرق على حسب لو كاد ديكزارسيس. داكوغ. مانتنون on va passer l'exercice اللي كيكون عندك ليكواسيون كتكون عندك ou bien tu détermines l'équation ديالك
ومن بعد tu détermines واحد l'équation d'une autre droite qui est parallèle ديك لا droite. مثلا انا عندي بي سي هذه مثلا عندي هاد بي سي لا droite l'équation ديال لا droite بي سي y égale 2 tiers x plus 5 sur 3. بغيت نديتيرميني واحد l'équation ديال droite مثلا دي ou bien دلتا qui est parallèle à بي سي مي ما كيعطيوناش غير parallèle وصافي. دونك ضروري حنا قلنا باش نلقاو l'équation d'une droite كيخص يكون عندي دو دوني ou bien les coordonnées de deux points ou bien كيعطيوني هاد لوكا ديال ان دي يعني عرفتي كيكون عندي دو دوني وحنا نشرحوهم. يعني تيكون عندك ان دلتا واحد لا دغوات دلتا كنقلبوا لها على ليكواسيون ديالها يعني دلتا ونديروا y ايغال 1 بريم x بلس بي بريم. هنا تيقولوا لي بان هاد الدلتا il est parallèle par exemple à BC. ناخذوا نيت BC دابا حنا اللي لقينا الدلتا باراليل à BC ما تيكتفيش ان يقولوا لنا دلتا باراليل à BC وصافي. الا قالوا لنا دلتا باراليل à BC كيقولوا لنا ديتيرميني سولمون لو فيكتور ديريكتور ou bien la pente ديال دلتا. mais pour déterminer toute l'équation réduite de la droite delta كيزيدوا هنا عاوتاني واحد لا دوني اخر لان هذا كيتسمى المعطى الاول هو التوازي. دونك دابا غنمشيو للدوزيام لان قلنا دو دوني. دونك هل المعطى الاول تعطى المعطى الثاني هو كيقول لنا ان الدلتا باس بار لو بوين ا باغ اكزومبل و ا راه عندي لي كوردوني ديالها بيان سور داكور. دونك تيكون عندي لي كوردوني ديالها. دونك احنا عندنا في القاعده ديالنا هو ان ملي تيكون عندك لا كونديسيون ديال دو droite de droite plutôt parallèle lorsque هذه propriété lorsque delta parallèle واحد لا droite par exemple هنا لو كان خدينا مثلا باسي تيكون عندهم le même vecteur directeur ou bien la même pente c'est-à-dire m prime اللي هي ديال دلتا كتساوي m اللي هي ديال باسي. حنا باسي قبيله لقيناها دو تيير باغ اكزومبل دونك ام ديال دلتا حتى هي غتساوي دو تيير. دونك دو droites qui sont parallèles elles ont la même pente ou bien le même vecteur directeur c'est-à-dire m ديالهم كيكونوا متساويين اللي كيخدموا ب mx plus p اللي كيخدموا ب ax plus p كيكون عندهم le même a c'est-à-dire a prime égale a. داكوغ. دونك حنا غنمشيو ليكزارسيس عندنا ونخدموه من الاول وفي لي دوني ديالهم حنا غادي نقلبوا على واحد ليكواسيون ريدويت ديال واحد لا دغوات كي باراليل واحد لا دغوات عندي في الاول اوكي باس بار 1. دونك ليكزارسيس كيقول لنا اكزارسيس 6 عندنا اكزارسيس 6 في لا سيري ديالنا تيقول donc l'exercice 6 le plan est muni d'un repère orthonormé OIG. Déterminer l'équation réduite de la droite D. Donc دائما حنا خدامين في لو بلان orthonormé يعني perpendiculaire ou normé يعني OI égale à OJ. Déterminer l'équation réduite de la droite D. هاد la droite D elle passe par le point A اللي هي 1 2 et parallèle à la droite d'équation L y égale 3x plus 1. donc ها هما عندنا دو دوني هنا. البروميير دوني هو ان هاد لا droite D كدوز من البوان A 1 2. دوزيام دوني هي لا droite D est parallèle هاد L. donc deux droites qui sont parallèles ils ont le même vecteur directeur. هذاك لا droite passe par le point A حنا دائما لو بوين ا كتساعدنا باش اننا نديتيرمينيو ديك بي لان عندنا ام اكس بلس بي دائما كيخصني واحد البوين كي ابارتونون لداك لا دروات باش نلقى بي. داكوغ. دونك نكتبوا عندنا بيان سور غادي نكتبوا ليكواسيون ال عندنا مهمه ال ليكواسيون ديالها سي y égale 3x plus 1. ردوا بالكم ليكريتور دائما ليكريتور هذه هي ليكريتور ديال ليكواسيون ديال
l'équation réduite d'une droite. كنديروا la droite entre parenthèses, كنديروا 2 points, كنديروا y égale 3x plus 1. D'accord? Donc, on va déterminer l'équation réduite ديال t, l'équation réduite de t s'écrit, on deux points ديالنا, donc on dit t entre parenthèses, on dit 2 points, y égale mx plus p. دائما حنا عندنا هذه هي سميتو ديالنا هي الاولى، والمعطيات ديال التمرين هما اللي كيبينوا لنا كومون اون فا تروفي لا فالور دو ام. دونك ملي كيكون عندنا 2 بوين حنا خدمناها في ليكزارسيس اللي قبل، ملي كيكون عندنا باراليل دونك on هادي عطاوها لنا في التمرين on دي باراليل ا ال. الوغ هادي كنستنتجو منها ام ديال لا دغوات دي ايغال ام ديال لا دغوات ال ايغال 3. تري بيان. دونك انا لقيت ام ديالي، دونك الفيكتور ديريكتور انا لقيتو. دونك l'équation réduite de D devient, ونكتب l'équation réduite دابا شنو ولات عندي D de point donc l'équation réduite D devient y égale 3x plus p. Donc maintenant on doit calculer p. Bien sûr هنا deuxième donnée de l'exercice اللي كيقول لنا بان هاد la droite il est parallèle à L et qui passe par le point A1 2. Donc on a donc pour calculer, donc calculons p. Donc pour calculer P, on a le point ديالي هنا on a A اللي هي 1 2 les coordonnées ديالها 1 2 appartenant au point D. Puisqu'il passe par le point A, D parallèle à L passe par le point A, c'est-à-dire A appartenant à D. Donc غتحقق لي هاد l'équation y égale 3x plus p. Donc ya égale 3xa plus p. Et je remplace ya par l'ordonnée 2 égale 3 fois xa, l'abscisse de A c'est 1, plus p. Donc on dit 2, bien sûr 3 fois 1 c'est 3, mais on a tous les moins 3, égale p. Donc p égale 2 moins 3 c'est moins 1. Donc on va dire l'équation réduite de D y égale 3x moins 1. D'accord? Très bien, donc voilà notre équation réduite de la droite D qui est parallèle à L. ولا شي تشوفوا L هنا ملي غتحطوا L هنا لتحت غتلقاو بأن y égale 3x plus 1. donc غتلقاو بأن عندهم الميم فيكتور ديريكتور. مي بي ماشي ضروري يكون بحال وكطيحوا في لوكا اللي تيكونوا بحال يعني حتى بي كتساوي موان 1 او بلس 1 باغ اكزومبل. هنايا تيكونوا منطبقين، يعني في العظم كيكون التوازي تيكون بيناتهم حتى شي نقطه مشتركه تيكونوا منطبقين، كيكون عندهم بزاف ديال النقط المشتركه. داكوغ. Donc maintenant on passe deuxième exercice. Déterminer l'équation réduite de la droite delta passant par le point B de 3 est parallèle à la droite d'équation M y égale 3 sur 2x moins 1. Donc هنايا غادي la même chose بحال كنعاودوا l'exercice pour bien comprendre ce qu'on fait. Donc عندنا هاد المره لا droite ديالي اللي غنقلب ليها l'équation ديالها l'équation réduite ديالها هي la droite delta.
où le point qui appartient à delta c'est B de 3 et bien sûr parallèle واحد M l'équation ديالو هي 3 sur 2x moins 1 باش نبداو نخدموا نتعاملوا باللي حيت حنا ملي كيكون عندنا M كيساوي y b moins y a sur x b moins x a معناتها اننا غادي نطيح نلقى واحد لو نومبر راسيونيل. دونك باش نتعامل مع لي نومبر راسيونيل خصني نخدم دي زيكزارسيس اللي كيكونوا فيهم لي نومبر راسيونيل. ما تنساوش هاد الحاله ديال لي زيكزارسيس ما تبقاوش تاخذوا غير لي زيكزارسيس اللي كيكونوا لي زيكواسيون ريدويت ديالهم سو سون دي نومبر انتيير، خذوا حتى دي نومبر راسيونيل. داكور دونك لا ميم شوز on va écrire l'équation ديالي ديال m حدايا m bien sûr entre parenthèses deux points هذه عندي مهمه لان عندي la condition ديال qui sont parallèles y égale 3 sur 2 x moins 1 et bien sûr l'équation réduite ديال delta deux points y égale mx plus p. Donc on a calculons bien sûr calculons m dial delta. Donc on a delta parallèle à m d'après les données. Donc bien alors m de delta égale m de m à droite m égale 3 sur 2. Très bien. Donc احنا حيدنا علينا m. Donc l'équation réduite de delta devient كنديرو delta entre parenthèses كنديرو deux points y égale 3 sur 2 x plus p. مزيان. دابا اللي بقى لينا هو نقلبوا على p pour déterminer. Donc calculons p. باش نكالكولو p دائما كيخصني شي نقطه اللي كتنتمي لهذا المستقيم. Et bien sûr حنا عندنا delta parallèle à m et pas qui passe par le point b de 3. Donc on a b les coordonnées ديالها 2 3 appartenant à delta. يعني كتحقق ليا هاد l'équation ديال delta. On va remplacer y par yb égale 3 sur 2 x par xb plus p. L'ordonnée de b c'est 3. 3 sur 2 fois, on a bien 3 sur 2x, on a des facteurs, on a des xb c'est 2, l'abscisse, plus p. Et on a réduit 2 à 2, je vais réduire par 2, on va atteindre 3. On a plus 3 من غتجي هنا غتولي moins 3. بحال كنخدم واحد ليكواسيون اللي انا مولفه تنخدمها كيكون فيها l'inconnu c'est p. Donc 3 moins 3 égale à 0. Donc p égale à 0. Donc l'équation حيت حنا في الاخير حنا هذيك ليكواسيون ريدويت ديال دلتا هي اللي عندنا مهمه نكتبوها. ليكواسيون ريدويت كل حاجه كتاخذ عليها النقطه ديالها وفي الاخر حتى هاد ليكواسيون ريدويت ملي كتكتبها لهم مقاده كتاخذ عليها النقطه ديالها. النقطه كتقسم على m على comment tu as trouvé m comment tu as trouvé et tu as calculé p et après l'équation réduite اللي لقيتي ماشي غير تلقى m و p صافي تقول صافي انا لقيت كلشي ونمشي ليكزارسيس الاخر. non il faut trouver le vecteur directeur m après tu dois calculer p et à la fin de l'exercice ديالك راه هما il vous demande de trouver l'équation réduite ديال delta. غتعطيها لهم ب m ديالها اللي لقيتي وب p ديالها اللي لقيتي. donc l'équation réduite de delta وتندير delta entre parenthèses deux points y égale 3 sur 2 x plus هذيك p كتساوي 0 بلا ما نديرو 0 plus 0 donc c'est 3 sur 2 x. d'accord. Donc à la droite, il passe par l'origine, par O, 0, 0. D'accord. Maintenant, on va passer à la deuxième partie. هي ديال يكون عندنا دابا عرفنا كيفاش نقلبوا على ليكواسيون ريدويت ديال واحد دو بوين عندي لي كوردوني ديالهم. عرفت كيفاش نقلب على ليكواسيون ريدويت
ديال deux droites qui sont parallèles, la condition ديال lorsqu'on a deux droites parallèles, donc elles ont le même vecteur directeur ou bien la même pente. Et bien sûr maintenant, deux droites perpendiculaires. Comment on va trouver l'équation réduite ديال une droite qui est perpendiculaire لوحده droite ديال اللي عندي l'équation ديالها par exemple. Donc هنا غناخدو la condition ديال deux droites perpendiculaires. ملي تيكون عندي deux droites parallèles, elles ont le même vecteur directeur. Et lorsqu'on a deux droites, par exemple perpendiculaires à D', ملي تيكونوا perpendiculaires, alors M, le vecteur directeur de D, multiplié par le produit ديالهم. Le produit ديالهم égale moins 1. وكيكون عندي واحد معطي واحد ما معطيش, تنقلب عليه بحال une équation, بحال ملي كتكون عندكم AX égale moins 1. دي بحال ملي كتكون عندكم AX égale moins 1, يعني X égale moins 1 sur A. يعني كتخدموها بحال واحد ليكواسيون هنا. اولا تيكون عندكم ليكواسيون ريدويت دو تي, تتكون عندكم ليكواسيون دو دي بريم, يعني هاد ليكواسيون عندك وحتى هاد ليكواسيون عندك, وتيقول لك مونطري كو سي دو droites سون بيربونديكولار. هنا كنجبد لو فيكتور ديريكتور ديال اللي عندي, وناخذ لو فيكتور ديريكتور من ليكواسيون ريدويت ديال دي بريم, وكنعمل لهم لو برودوي. سي جو تروف كو لو برودوي ايغال ا موان 1, دونك ils sont perpendiculaires. Si il est différent de moins 1, ils ne sont pas perpendiculaires. D'accord? Très bien. Donc, on passe à l'exercice 3. L'exercice est déterminer l'équation réduite de la droite des primes passant par, donc دائما عندنا deux données. Donc le données الاول ها هو C, عندنا C اللي هي 1 moins 3, les coordonnées ديال C اللي هي 1 moins 3. هاد la droite des primes passe par هاد البوان هادي, donc C appartenant à des primes. وهاد البوان هادي علاش كيعطيوها ليا, لان بها كنديتيرميني P ديالي. et perpendiculaire, المعطى الثاني انه il est perpendiculaire لهاد la droite K. Donc عندي نقلب على l'équation réduite de D' qui est perpendiculaire à K et qui passe par le point C 1 moins 3. D'accord, donc on écrit d'abord, l'équation d'IL K, entre parenthèses, Y égale 1 sur 2 X plus 3. وهنا غادي ندير دي بريم de point Y égale MX plus P. هادي دونك هادو معطيات اللي خصني نكتبهم عندي. Donc l'équation réduite ديال دي بريم s'écrit Y égale MX plus P. Donc calculons M. Donc هنايا on a D prime perpendiculaire à K. عندي بأن D prime perpendiculaire à K. Alors M de D prime fois M de K égale moins 1. خصني le vecteur directeur ديال D prime le produit ديالو مع ديال les deux vecteurs directeurs ديال D prime soit égal à moins 1. Donc حنا عندنا M ديال D prime هو اللي كنقلبوا عليه, هو l'inconnu, fois M de K هو اللي تيكون فاكتور مع X. Bien sûr عندنا MX plus P, donc هو c'est 1 sur 2 égale moins 1. وهنا كنقلب على بحال اللي قلت لكم AX égale à moins 1, كنقلبوا على X. هنا X عندنا هي M, donc M égale moins 1 sur, on divise par 1 sur 2. Bien sûr, ça donne moins 2. Donc, دايما حنا عندنا ملي كيكون عندنا perpendiculaire, هذاك دابا حنا عندي الفيكتور ديريكتور هو 1 sur 2. كنعمل l'inverse ديالو تندير l'opposé ديالو, كندير l'opposé de son inverse. Donc 1 sur 2, l'inverse ديالو هي 2 و l'opposé ديالها هي moins 2. هاي l'opposé de son inverse. L'opposé de son inverse. Donc c'est moins 2. Donc l'équation réduite de D' devient
l'équation réduite de D' devient de point ديالنا هنا ونكتبوا l'équation réduite ديال D' اللي لقيت فيها la pente de point y égale moins 2x plus p. Donc maintenant je dois calculer le p. Bien sûr, pour calculer p, maintenant, on va calculer P. Donc, pour calculer P, on a un point qui appartient le P passe par le point C 1-3. Donc, on a, on dit calculons P. Calculons P. Donc, bien sûr, pour calculer P, on a C, le point C, 1-3, appartenant à D'. كتنتمي ليا D', puisque كتنتمي donc كتحقق ليا هذيك l'équation Y C égale moins 2xc plus P. وتنعوض l'ordonnée c'est moins 3. L'abscisse c'est 1 plus P. هنا دابا l'équation اللي عندي l'inconnu ديالها هو P. D'accord. Donc moins 3 هنا غتعطيني moins 2 ملي غتجي هنا تولي plus 2 égale P. Donc P égale moins 1. Moins 3 plus 2 c'est moins 1. Donc l'équation réduite de D' اللي هو perpendiculaire à K و Y égale moins 2x moins 1. حنا هذاك ديال D' هادي وهذيك ديال K اللي هي perpendiculaire D' ديالها هي 1 sur 2x plus 3. إلا حطيتيها حداه كتلقى بأن هذا هو l'inverse ديال 1 sur 2 هو 2 و l'opposé ديالو هو 1. يعني كناخذوا l'inverse l'opposé de son. غندوزو واحد ليكزارسيس دابا اللي هو شامل هادشي كامل اللي غنخدموا فيه حتى لي كوردوني دي فيرتو يعني لا droite دون لو بلان. هو ليكزارسيس 7 عندي هنايا. دونك ليكزارسيس يقول لنا le plan est muni d'un repère orthonormé OIG. On considère les points A, 2, 3, les coordonnées des points A, 2, 3. Les coordonnées de B, c'est 2, moins 2, 5 et C, 2, 2. Déterminer les coordonnées du vecteur AB, puis en déduire la distance AB. Déterminer les coordonnées du point M, milieu du segment AB. Donc هنايا حد هنا راه حنا دابا Donc le plan est muni d'un repère orthonormé OIG. On considère les points A, 2, 3, B, moins 2, 5 et C, 2, 2. Déterminer les coordonnées du vecteur AB, puis en déduire que AB égale à 2 racines de 5. Déterminer les coordonnées du point M, milieu du segment AB. D'accord. Donc, on a bien sûr le repère dans le plan. On a la première partie, كلها repère dans le plan. Le vecteur AB, la distance AB, le milieu ديال واحد le point. On a le repère dans le plan. هكا تيبدا l'exercice ديال
ديالكم la première partie فيه كتكون على le repère de le plan و la deuxième partie عاد تنمشيو les équations réduites ديال AB par exemple ou bien BC après trouver une équation de D parallèle à AB qui passe par le point C perpendiculaire médiatrice etc. donc حنا غادي نخدموا هاد l'exercice très intéressant non. Donc maintenant on va déterminer les coordonnées du vecteur AB. ملي تيقولوا لنا les coordonnées du vecteur AB كيخصني نحط عندي les coordonnées ديال A et B. انا كنقلب على les coordonnées premièrement déterminer les coordonnées ديال البوان ديال الفيكتور ا بي كيخص نحط حدايا ا اي بي. دونك عندي ا لي كوردوني ديالها 2 3 و بي عندي لي كوردوني ديالها -2 5. وباش نديتيرميني بيان سور لي كوردوني ديال الفيكتور ا بي كنحط ا بي وما تنديرش تساوي كنحل القوس حداها سي سون دي كوبل واحد الكوبل هنايا ديال لي كوردوني ديال ا بي و تندير y بي y بي بلوتو كنبداو ب x بلي سابسيس x بي موان x a y بي موان y a. دونك x بي بيان سور ا بي دابا كنغومبلاسيو لي بوين x بي c'est -2, XA c'est 2, YB c'est 5, voilà, moins YA c'est 3. Donc le vecteur directeur AB c'est coordonnées 100, -2 c'est -4, 5 -3 c'est 2. Voilà les coordonnées de AB. Maintenant, calculons le vecteur AB, puis déduire que AB égale 2 racine 5. Donc on va déduire donc déduire que la distance AB égale à 2 racine 5. Bien sûr déduire que AB égale à 2 racine 5 حنا لا سيرفاس هذه لا ديستانس ولا ديستانس كنعرفوا بان لا ديستانس شنو كتساوي راسين كاري دو اكس بي موان اكس ا اكسبوزون 2 بلس الطريقه اللي كنخدموا الفيكتور يعني كنخدموا داك لا ديفيرونس بالطريقه حيت هي واخا نبداو با ماشي مشكل مي حنا من الاحسن نخدموها بالطريقه اللي كنخدموا الفيكتور يعني كنديروا لا ديستانس ا بي غندير اكس بي موان اكس ا y بي موان y a اكسبوزون 2 هذه دابا عندي ليكسبرسيون كيفاش كنقلب على لي ديستانس كيف ما بغات تكون كندير راسين كاري وكندير لا ديفيرونس ديال لي زابسيس اكسبوزون 2 ولا ديفيرونس ديال لي زوردوني اكسبوزون 2 حنا ا بي حنا كالكوليناها لقينا ا بي ايغال -4 2 دونك ها لابسيس ديالها اكس بي موان اكس ا وها لوردوني ديالها y بي موان y a. Donc كنعوضوهم بلا ما نزيد عاوتاني نعاود نحسبوهم on va les remplacer ici. Donc x b moins x a c'est l'abscisse ديال vecteur a b اللي هو -4 exposant 2 plus y a moins y b هي l'ordonnée ديال vecteur a b اللي هو 2 exposant 2 et on fait le calcul ديالنا a b égale racine carrée -4 exposant 2 c'est 16 plus 2 exposant 2 c'est 4 AB égale racine carrée de 20. Bien sûr 20 راهي جينا نفكوها يعني هذا غتعطينا 4 fois 5 و 4 c'est 2 exposant 2 donc AB 2 غادي تخرج 2 exposant 2 غتخرج لنا 2 غتبقى لنا 5 voilà AB égale 2 racine 5. Bien sûr انا دائما كنقول لكم بان اكس ا بي موان اكس ا اكسبوزون 2 كتخرج موجبه واخا يكون عندك عدد سالب لداخل لان اكسبوزون 2 كيحيد لك الناقص وهنا عاوتاني لا ميم شوز وفي الاخر تلقى عدد
موجب زائد عدد موجب، يعني الا خرج لك شي واحد فيهم سالب كتعرف بانك درتي ليكسبوزون 2 وخليتيه نيجاتيف. داكوغ. Très bien, donc maintenant on va passer à l'exercice de déterminer les coordonnées du milieu AB, du milieu du segment AB. وهذا الميليو هو M، يعني غنقلبوا على X ديالو Y ديالو. بيان سور عاوتاني عندنا في الميليو عندي القاعده ماشي كنجيبها من راسي. دونك لو ميليو كنعملوا لا سوم دي زابسيس ديالهم ديال A و B sur 2 و لي زوردوني لا سوم دي زوردوني sur 2. دونك M نكتب عاوتاني ليكواسيون باش كنخدم. عندي كنقلب على الميليو دو A B. دونك لا سوم de leur abscisse sur 2 هو l'abscisse du milieu و la somme des ordonnées sur 2 هو l'ordonnée de points. Donc on remplace maintenant les points ديالي. عندي bien sûr XA c'est 2 XB c'est moins 2 sur 2 YA c'est 3 YB c'est 5 sur 2. Donc M égale هنا 2 moins 2 c'est 0 sur 2. 3 plus 5 c'est 8 sur 2. Bien sûr, 0 sur 2 c'est 0. Ou bien sûr, on a des nombres rationnels. Comme la M, le vecteur directeur, ou le milieu. أي حاجة فكروا في أنكم تكون عندكم réduite، يعني la valeur تكون réduite، يعني اختصروها. مثلا 8 sur 2 c'est 4، ما نخليوهاش 8 sur 2 نبقاو نخدموا بها 8 sur 2، لأن كنحتاجو هاد لو ميليو في ليكزارسيس ديالنا من بعد. داكوغ. عقلوا عليه بأن M إيكال 0,4 غادي نحتاجو في الديرني إكزارسيس ديالنا. مزيان. مانتنون اون فا باسي دابا غادي ندخلو في لي زيكواسيون ريدويت. دونك كنبداو بغوبير دو لو بلان وكنكملو بليكواسيون ريدويت. دونك ليكزارسيس نيميرو 3 déterminer l'équation réduite de la droite AB. De la droite AB. Très bien. Donc, on va troisièmement, l'équation réduite de AB. D'accord? Très bien. Donc, on va trouver l'équation réduite de la droite AB. Donc, l'équation s'écrit AB, entre parenthèses, Y égale MX plus P. Donc, on va calculer M. Donc, calculons. Comment on calcule M? Bien sûr, on a les coordonnées de A et les coordonnées de B. Donc, M, je vais écrire l'expression de là, YA moins YB sur XA moins XB. YA c'est 3, moins YB c'est 5, sur XA c'est 2, moins XB c'est moins 2. Donc, M égale 3 moins 5 c'est moins 2. Il y a 2 plus 2. 2 plus 2 c'est 4. انتم لاحظوا ان عاوتاني هاد M qui est égal à moins 2 sur 4 هاد لو نومبر راسيونيل ديالنا on va le réduire. ما نخليوش 2 sur 4، ما نخدموش ليكواسيون ريدويت كلها بواحد العدد ما مختزلش. نديرو moins 2 sur 4 x plus 1 b ونبداو نخدمو. لا، فكروا في الاختزال، ضروري تعطيو القيمه مختزله. دونك moins 2 sur 4 on va la réduire par 2 غتعطيني moins 1 sur 2. Moins 1 sur 2. D'accord? Donc, l'équation réduite devient l'équation réduite de AB devient, on dit 2 points d'ILI, bien sûr, AB, entre parenthèses, 2 points, Y égale moins 1 sur 2x plus P. Donc, je dois
Maintenant, je dois déterminer la valeur de P. Donc, calculons P. Comment on calcule P? Donc, on a bien sûr le calcul de P, ça fait que nous savons كيفاش نكالكوليوه. Donc, calculons P. Calculons la valeur de P. Donc, comment on calcule P? Bien sûr, c'est un point qui appartenant à B. On a A ou B qui est appartenant à B. Donc, on dirait Y A égale moins 1 sur 2 X A plus P. Très bien. Et bien sûr, les valeurs de là, il y a 2, 2, 3. Donc, on va remplacer par Y par 3 égale moins 1 sur 2 X A, il y a 2 plus P. Donc, on va réduire par 2. On va moins 2 sur 2, ça veut dire que je 2. وتعطيني 3. هنا عندي غتبقى ليا moins 1. ملي غتجي مور تساوي غتولي plus 1 égale P. نخدموا ليكواسيون صافي داكشي علاش ما كنوقفش انا عند هادشي لانهم دي زيكواسيون مره كنعطيكم كيفاش نخدموهم مي نتوما تبارك الله تكونوا فاهمين هادشي هذا. دونك بي ايغال ا 4. دونك دابا ليكواسيون ريدويت donc l'équation réduite de AB. نديرو دو بوان نكتبو ليكواسيون دابا بلاتي سمحوا لي ضروري غنكتبو ا بي اونتر بارونتيز وكنديرو دو بوان y ايغال موان 1 سور 2 x بلس 4. هادي هي ليكواسيون ريدويت ديال ا بي ديالنا اللي مطلوبين منا. واخا حنا كنمشيو نكالكوليو ام بوحدها ونكالكوليو بي بوحدها في الاخر خصنا نكتبوها لهم كامل. D'accord. Maintenant, on va passer à l'exercice 4. Déterminer, c'est l'exercice 4 le parallèle. L'exercice 4, déterminer l'équation réduite, déterminer l'équation réduite de la droite D qui passe par le point C et parallèle à AB. Donc, non, juste les conditions, juste les données. Parallèle à AB, كيفاش كنلقاو هي اللي كتساعدنا pour trouver le vecteur directeur et qui passe par le point C. Le point C هي 2 في les coordonnées ديالها هو le données الثاني ديالنا. Très bien, donc on va calculer déterminer cette équation. Donc quatrièmement, on a l'équation réduite de D, نكتبوها D entre parenthèses Y égale mx plus P. Donc هذه هي l'équation réduite ديال D. Il y a Y égale à mx plus P. Donc on sait bien sûr là on sait que D parallèle à AB. Donc, puisque D est parallèle à AB, alors le vecteur directeur de D égale le vecteur directeur de AB égale bien sûr le vecteur directeur ديالي خدمته قبيله هو moins 1 sur 2. غنجي هنا وغادي نكتبو donc MD égale à MAB égale moins 1 sur 2. D'accord. Maintenant, donc l'équation D, Y égale moins 1 sur 2 X plus P. Donc, on doit calculer P maintenant. Donc, calculons P. Bien sûr, les qui connaissent AX plus B, qui disent A égale A prime égale à A égale moins 1 sur 2. ملي كيجيو يديروا calculer كنقولوا calculons B. Donc
Comment on calcule P? Bien sûr, c'est une note. D'ailleurs, P, باش نكالكولوها في واحد l'équation réduite. D'ailleurs, c'est un point qui appartient à la droite. هنا قالوا لنا بأن D il est parallèle à B et qui passe par le point C اللي هي 2, puisque D passe par C, c'est-à-dire C 2 appartient à D. ويتحقق لي وتحقق لي هاد l'équation ديال T. Donc YC égale moins 1 sur 2 XC plus P. Très bien. Donc YC c'est 2 égale moins 1 sur 2 fois XC c'est 2 plus P. Donc bien sûr on va réduire عاوتاني هي 2 غتمشي مع 2 غتبقى moins 1 plus P. Donc P هنايا 2 moins 1 ها هي هنايا ملي غتجي بحال اللي قلت لكم بحال اللي كنخدموا لي زيكواسيون لا كوني عندي اكس هي هو هاد بي هذا. دونك هادي بي كنخليها بلاصتها وهاد moins 1 كنجيبها عند جوج بلوبوزي ديالها بلس 1 ايكال بي. دونك بي ايكال 2 بلس 1 سي 3. فوالا انا لقيت بي دابا ولقيت ام غنجمع ليكواسيون ريدويت ديالي. دونك ليكواسيون هي اللي كنقلب عليها واخا تلقى ام بوحدها ونلقى بي بوحدها خصني نكتب هاد ليكواسيون في الثاني. L'équation réduite de D, on va dire D2 points, Y égale moins 1 sur 2 X plus 3. Donc, il y a l'équation D, l'équation de la droite D qui est parallèle à AB et qui passe par le point C. D'accord? Donc, on passe maintenant واحد ليكزارسيس اللي هو تري امبورطون تبعوه معايا. كيتخدم بطريقه كاين بجوج طرق. بعض المرات كيعطيوني ليكواسيون بعض المرات انا نلقى ليكواسيون. في هاد ليكزارسيس انا اللي غادي نلقى ليكواسيون وغادي نشرح في نفس الوقت يعني اللوكا الاخر. عندي دوكا كيفاش كيتحط التمرين. هنا قالوا لنا ديتيرميني ليكواسيون ريدويت دو la droite delta وهاد الدلتا هو الميدياتريس. هنا غادي نسولكم على الميدياتريس. يعني هنا ملي غادي نخدموا هاد ليكزارسيس خصنا نعرفوا شنو هو الميدياتريس. لا ديفينيسيون دو لا ميدياتريس تكون عندنا كنخدموا بالميدياتريس. ها هي عندنا déterminer l'équation réduite de la droite delta médiatrice du segment AB. وشنو معنيت médiatrice du segment AB؟ دونك هنا غادي نمشيو نعرفوا التعريف ديال الميدياتريس ديال AB. ملي كتجي تكون عندي AB بيان سور باغ اكزومبل عندي AB هنايا تيقول لك رسم الميدياتريس ديال AB. حنا شنو كنا كنديرو؟ كناخذوا السيغمون ديالي AB وكنمشي ندير الميليو ديالو. الا بقيتو عاقلين تنعمل الميليو ديال ا بي بحال مثلا هنا عندي انا خديت ا بي ايكال 6 دونك سون ميليو هي 3. وحنا عندنا بالنسبه للتمرين راه حنا اون ديتيرميني لو ميليو دو ا بي اللي هي ام اللي لقيناها 0.4 في الميليو ديالو. فوالا دونك هنايا نديرو التعامد في الميليو وتنرسم المستقيم ديالي. ها هو دونك عمودي هنا. داكوغ. دونك هذا هو دابا هاد الدلتا هذا هو اللي كنقلب له على ليكواسيون ديالو على هاد الدلتا هذا. دونك لاحظوا ان هاد الدلتا هذا عمودي على المستقيم ا بي. دونك غنديرو حنا عندنا الكونديسيون ديال دو دروات بيربونديكولار اي كي باس بار لو ميليو سيتادير داك لو ميليو il appartient à دلتا. دونك حنا دابا هادي بالرسم غنديروها كتابه. دونك كتابه delta médiatrice de segment AB. دونك هادو هما سميتو هما عطاونا هاد المعطى هادي وقالوا لنا نقلبوا على ليكواسيون ريدويت دو دلتا. دونك هاد الميدياتريس بحال دابا اللي شرحنا في الرسم هاد الميدياتريس عنده جوج حوايج. هو ان هاد الدلتا elle est perpendiculaire puisque médiatrice donc il est perpendiculaire la droite AB.
ولا condition الثانية هو أن M le milieu de AB appartient à delta. Appartient à delta. أو بلا تنقولو delta passe أو لا نقولو الجملة ديال delta passe par M le milieu de AB. Bien sûr حنايا إلا كنا خادمين لو ميليو في ليكزارسيس راه باش قبيله قلت لكم غادي نرجعوا لهذا الميليو هذا عقلوا عليه باش كالكولينا ديتيرميني لي كوردوني دو ميليو هو ام وما عطاوه لينا ماشي انا خديته هما ديجا عطاونا نكالكوليو ام مثلا الا ما عطاوناش نكالكوليو ام حنا كنختار واحد البوان يكون ديفيرون على لي بوان اللي عندنا حنا اختارينا حنا عندنا لي بوان ا بي سي ما عنديش مثلا اي ما عنديش او ما عنديش اف نختارها نقول مثلا اف لو ميليو دو ا بي غنمشي نديتيرميني لي كوردوني دو ميليو du segment AB, on détermine bien sûr le vecteur directeur ou on calculer P. D'accord? Donc, le milieu de le début d'exercice. Donc, delta passe par M, le milieu de AB. Il a quand M, on a calculé, on a calculé ديالها مزيان. يعني ملي غادي نجي نكالكولي P ديال دلتا ما يكونش عندي بروبليم لأن عندي داك البوان اللي كيدوز منها دلتا. إلا جيت باش نكالكولي بي ما لقيتش لو بوين بان لو ميليو انا جي با ديتيرميني لو ميليو في لو ديبي ديكزارسيس كنمشي نصايب انا لو ميليو ديال ا بي نخدمو وعاد تنعوضو وعاد تنلقى بي راه كنلقاو بعض المرات هاد لي تيب ديكزارسيس لي عندنا وانا غادي نعملو لكم فواحد لو فيديو فواحد لا فيديو يكون غير كومون ديتيرميني ميدياتريس ديال واحد لا droite بلا ما عطينا لو ميليو يعني كيفاش نخدموه دونك هنايا قلنا بيان سور دلتا بيربونديكولار ا بي هذه شنو كتعطيني بيان سور كتعطيني le vecteur directeur bien sûr donc m de delta le produit m de delta fois m de ab égale moins 1 donc je remplace M de AB هي عندنا كنا كالكوليناه قبيله اللي هو moins 1 sur 2 l'équation ديالنا ديال AB y égale moins 1 sur 2 x plus 4 donc حنا كناخدو هاد moins 1 sur 2 donc M مشينا on a delta perpendiculaire à AB. Donc, on a delta perpendiculaire à AB. Donc, M de delta fois le vecteur directeur de AB égale moins 1. Donc, le produit des deux vecteurs directeurs égale à moins 1. Bien sûr, on a Y l'équation réduite de AP y égale moins 1 sur 2x plus 4 bien sûr le vecteur directeur de AB c'est moins 1 sur 2 donc M de AB égale moins 1 sur 2 donc M de delta fois moins 1 sur 2 égale moins 1 donc d'abord on a AX égale à moins 1 donc نقلبوا على X اللي هو M donc M de delta égale moins 1 sur moins 1 sur 2 bien sûr égal moins ما غتبقاش لينا وغتبقى لنا 2 donc عندنا 1 sur 2 l'inverse ديالها هي 2 و l'opposé ديالها donc عندنا moins 1 sur 2 l'inverse ديالها هي moins 2 و l'opposé ديالها هي 2 لأن ملي تيكونوا perpendiculaires واحد كيكون l'opposé de son inverse très bien donc l'équation réduite devient l'équation réduite de delta
devient delta, entre parenthèses, 2 points, y égale 2x plus p. Donc maintenant, pour calculer هذيك p, كيخص يكون عندنا les coordonnées ديال le milieu, حيت هاد delta, elle passe, il est perpendiculaire à AB et passe par son milieu. Il est perpendiculaire à son milieu. Donc حنا le milieu عندنا قبيله عملنا الكالكول ديال le milieu هو le milieu de AB كتعطينا 0,4. Donc هاد delta, هاد M appartient à delta. Donc on a M 0,4. Donc peut-être نديرو كنساو حنا ديك donc calculons P. Donc pour calculer P, بحال قلنا خصنا le point qui appartient à delta, يعني delta perpendiculaire à AB, médiatrice, à son milieu. Donc pour calculer P, on a M, il y a le milieu de AP, les coordonnées de 0,4 appartient à delta. Donc, on a YM égale 2XM plus P. Donc, YM égale à 4 égale 2 fois XM, c'est 0, plus P. Donc 2 fois 0, c'est 0, et P égale à 4. D'accord? Donc l'équation réduite de delta, la médiatrice de AB, delta, 2 points, y égale 2x plus 4. D'accord? Donc, il y a l'équation réduite de la médiatrice. D'accord? Donc, l'équation réduite D devient y égale 3x plus p. Donc, maintenant, on doit calculer p. Bien sûr, on a deuxième donnée de l'exercice اللي كيقول لنا بأن هاد la droite elle est parallèle à L et qui passe par le point A1, 2. Donc, on a, donc pour calculer, donc calculons P. Donc, pour calculer P, on a نحط البوان ديالي هنا. On a A اللي هي 1, 2, les coordonnées ديالها 1, 2 appartenant au point D. Puisqu'il passe par le point A, D parallèle à L, passe par le point A, c'est-à-dire A appartenant à D. Donc, غتحقق لي هاد l'équation Y égale 3x plus P. Donc, YA égale 3XA plus P. Et je remplace YA par l'ordonnée 2 égale 3 fois XA, l'abscisse de A c'est 1, plus P. Donc, on dit 2, bien sûr 3 fois 1 c'est 3, mais on tous les moins 3, égale P. Donc, P égale 2 moins 3 c'est moins 1. Donc, on a l'équation réduite de D Y égale 3x moins 1. D'accord? Très bien, donc voilà notre équation réduite de la droite D qui est parallèle à L. ولا شي تشوفوا L هنا ملي غتحطوا L هنا لتحت غتلقاو بأن Y égale 3x plus 1. donc غتلقاو بأن عندهم الميم فيكتور ديريكتور. مي P ماشي ضروري يكون بحال
وكطيحوا في لوكا اللي تيكونوا بحال بحال، يعني حتى بي كتساوي موان زان او بلس ان باغ اكزومبل. هنايا تيكونوا منطبقين، يعني في العرض ملي كيكون التوازي تيكون بيناتهم حتى شي نقطه مشتركه تيكونوا منطبقين، وكيكون عندهم بزاف ديال النقط المشتركه. داكوغ.